Halo. Berikut ini cara menggunakan Elektrik Creasing Machine. Mesin ini pakai aliran listrik ya. Pertama jangan lupa kita colokin dulu colokannya ke aliran listrik, terus kita taruh kertasnya di atas, kita atur penggarisnya kanan kirinya biar dia nggak lari saat dijalankan. Terus kita kencangkan roda sampai dia nyentuh bagian bawah yang jalan itu. Terus kita tutup, hati-hati kita dorong dan dia akan jalan sendiri keluar dari belakang. Nah jadinya kayak gini, garis putus-putus, biasanya dipakai untuk tiket. Udah. Terus yang kedua, pertamanya sama, kita atur dulu penggarisnya biar dia nggak lari. Kita atur lagi rodanya biar dia nyentuh roda yang bawahnya. Sudah kencang atau kira-kira sudah pas dengan roda yang bawahnya, ditutup lagi pengamennya, kita dorong manual. Kita dorong, lalu dia akan buat garis putus-putus ini. Nah, kalau misalnya robek kayak gini berarti kekencengan, ngencengin rodanya kekencengan. Nah, yang ketiga ini fungsinya untuk memotong kertas. Dikencengin lagi biar dia nyentuh kertas atau roda yang di bawahnya. Sekiranya udah kencang, kita tutup lagi, kita dorong lagi manual, dia akan keluar dan kertasnya akan putus. Sekian cara pengerjaan atau cara menggunakan Elektrik Creasing.